Slam 337, 4 juin 2018. Toda mi vida he intentado subir en la escala Sofiu. Quería llegar al lugar en el que todo sería legal y honrado. Pero cuanto más alto subo, no te llames de toi. ¿Dónde demonios acaba todo? No te llames de tes capacités. De tes choix, ne doute jamais de tes capacités, ne doute jamais de tes choix, va de l'avant et oublie ça, oublie certaines choses, ça c'est malsain, mais oublier tout ce que tu as vécu, ça, ça fait partie du passé que tu laisses derrière toi, ça fait partie du passé que tu n'oublies pas, ça fait partie des temps que tu oublieras, le temps t'oubliera pas, il te rattrapera à jour, le jour ou l'autre, tu grandiras dans ta tête, et tu continueras à te poser des questions. Des questions fortes en blues, fortes en sourire, fortes en pleurs. Mais aujourd'hui, tu es devant toi un mur blanc, un mur qui t'empêche d'avancer. Affranchis ce mur du son, affranchis ce mur qui t'abandonne pas. Moi, je t'abandonnerai jamais, mais en tout cas, ce qui est sûr, c'est que tu seras toujours là dans mon cœur, prêt à me soutenir, prêt à me dire à quel point je t'aime vraiment, à quel point la vie est belle aujourd'hui. C'est vrai que c'était bizarre de t'entendre parler à mes côtés et entendre slammer. C'est quelque chose qui fait partie de ma vie. T'entendre slammer et entendre les mots doux que je puisse t'infliger. Mais aujourd'hui, ce qui est sûr, c'est que la vie, elle est pas là. Elle est certainement dans un coin de ta tête. L'avenir est dans un coin de ta tête. Tu te poses encore des questions et des écrits, des lignes à écrire et des pages à écrire. La vie, c'est un livre jour après jour, jour après jour. T'écris un nouveau chapitre, t'écris une nouvelle phrase, mais t'écris aussi ta vie, t'écris aussi ton avenir illusoire, t'écris aussi un avenir de bonheur, un bonheur que personne peut exprimer, un bonheur que personne pourra exprimer. Mais ce qui est sûr aujourd'hui, c'est que la vie est belle, avec le sourire, tu gardes la vie est belle, la vie est réelle, la vie ça, c'est beau, la bouche chaude. Le temps de sourire, je continue ma vie, je continue le vice, je continue la vie, le vice de mon cou, le cou, et c'est comme ça que je veux, c'est comme ça que je veux comprendre, comprendre ce que c'est que la réelle vie, de ce que c'était aujourd'hui. C'est vrai qu'une vie à l'extérieur ce n'est pas pareil, tu ne comprendras pas ce que moi je vis, si tu ne vis pas l'expérience, tu ne peux pas comprendre ce que je vis, alors arrête de critiquer mon boulot. Là du temps où j'étais là, tu n'étais pas là, alors tu as pas pris le temps de réussir, le temps de sourire, toi, tu as pris le temps de pleurer dans tes yeux, j'ai vu les larmes couler au bord de tes joues, couler, couler dans tes joues, mais aujourd'hui je suis là, et je te soutiendrai, aujourd'hui j'ai vu tes larmes couler, et j'ai vu ton sourire se cacher près de moi, alors ressouris, ressouris à la vie. La vie te sourira, elle ne te laissera pas tomber, ça c'est sûr. Il y a des périodes comme ça, il y a des périodes de doute, il y a des périodes d'incertitude. Mais aujourd'hui, c'est à toi de relever la pente, c'est à toi de relever la tête et de te dire d'avancer avec ou sans eux. Tu ne laisseras pas le temps te démolir, et tu ne laisseras pas la vie te démolir. Moi, c'est sûr, j'ai pris le temps de réussir ce qui est ma vie. Aujourd'hui, je suis oui. Et je regarde devant moi, je n'ai plus peur de regarder devant moi, il me manque une chose, une femme qui pourrait m'aimer, telle que je suis, telle que je suis. Mais aujourd'hui, ce qui est sûr, c'est que je te vois pas souvent. Mais ce qui est sûr, aujourd'hui, c'est que je te verrai à chaque minute et chaque moment de ma vie. J'ai grandi à tes côtés et tu fais partie intégrante, intégrante de ma vie. Tu ne peux pas comprendre pourquoi, pourquoi la vie est belle. Pourquoi la vie est si belle? Pourquoi la vie est belle à tes côtés? Et aujourd'hui, j'ai grandi tout ça. J'ai grandi la vie est belle à tes côtés. Mais tu ne pourras jamais comprendre ce que la vie, si tu la vis pas, alors vis-la. N'empêche pas les autres de vivre. Et arrête de te critiquer toi-même.